Адӕймаджы цард цыбыр у, фӕлӕ йӕ царды бонтӕ хорз хъуыддӕгтӕ аразгӕ куы ӕрвиты, уӕд ын бирӕ бантысы. Суанг ма йӕ мӕлӕты фӕстӕ дӕр йӕ ном цӕргӕйӕ баззайы, фӕлӕ царды ахӕм фӕтк Гуырдзыстонӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Уыдон хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон лӕгӕн цӕрыны бар нӕ, фӕлӕ ма йын суанг райгуырыны бар дӕр ма хъуамӕ уыдаид. Се нусон бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ нӕуӕдзӕм азтӕ ӕрӕвнӕлдтой зымӕджы карзӕн. Фӕлӕ диссаг, цыдӕр ӕнахуырзонд ӕмӕ хъаруйы хицау разындысты Ирыстонӕн йӕ хуссар хайы цӕрджытӕ. Мӕлӕт сын нӕ уыд. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ та блокадӕ атонынӕн дӕр ссардтой фӕрӕз, Зары фӕндаг. Фӕлӕ та уырдӕм дӕр баххӕссыд знаджы къух. Науӕд дыккӕгӕм азы, дыууынӕм майы, Зары фӕндагыл фӕцагътой лигъдон адӕмы. Уыйбӕрц рӕстӕг Гуырдзыстон цы стратегион пълан фӕцӕттӕ кодта, уымӕ, цӕмӕй горӕтӕй ахизӕн мауал уыдаид, уый сын цӕстыфӕныкъуылдмӕ фехӕлдта хуымӕтӕджы тӕхӕг Остъаты Инал. Чи у Остъаты Инал ӕмӕ цы сарӕзта Хуссар Ирыстонӕн? Остъаты Инал у хъемултайаг. Дзӕвгар азты фӕкуыста ӕмбӕстагон авиацийы, фӕлӕ Гуырдзыстоны бирӕ куы нал хъуыд Хуссар Ирыстоны фесафынмӕ, уӕд Инал ӕппӕт бардзырдтӕ фехалгӕ, барвӕндӕй ссис хӕстон тӕхӕг. Хъайтартӕ нӕм бирӕ и, фӕлӕ кӕдӕй хистӕр кары адӕм зонынц, уӕдӕй кӕстӕртӕ уыйбӕрц нӕ зонынц адӕм. Мӕ сӕ иу ус адӕмӕй у нӕмӕнгдӕр Остъаты Инал. Хӕсты размӕ Остъаты Инал ам цъус чи зыдта, стӕмтӕ зыдтой, фылдӕр куыста Уӕрӕсе. Фӕлӕ йӕ сӕр куы бахъуыди, ирон адӕмы йӕ сӕр куы бахъуыди, уӕд нӕ къуымтӕ ӕрбацыдмӕ загъта, мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕн ам, мӕ бон цы у саразынӕн. Мӕ бон уыди бирӕ, уымӕн мӕнӕн ӕз хӕдтӕхджытӕ, вертолеттӕ кӕй хонынц, уыдон махмӕ нӕ уыд. Ирыстоны хуссар хайы цӕрджытӕн бакодта дыккаг царды фӕндаг уӕлдӕфон тыгъдады. Иналы верттӕхӕг блокадон Цхинвалӕн ссис цардирвӕзынгӕнӕг. Ӕвзӕр боныгъӕдтӕ ӕмӕ хӕстон цаутӕм ӕнӕкӕсгӕ, ӕрвылбон дӕр хӕстонтӕн ласта горӕт хъахъхъӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ фӕрӕзтӕ, хостӕ ӕмӕ хӕринаг. Цӕгат хаймӕ та Иналы экипажы уыдысты уӕззау цӕфтӕ, сабитӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ. Устӕрсы куыст бакодта. Ӕз ирын дӕр дис кӕнын, куыд фӕрӕзта афтӕ. Комкоммӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн, мах-иу нӕ сӕфтӕ сластам дубовый руссамӕ. Мӕ та-иу уырдӕм фӕзырдтам, мӕ та-иу сразу сахатты-иу загътам, хӕуы сахаты-иу ӕрцыди, цыфӕнды пъагода ма уыдаид, цыфӕнды рӕстӕгыл ма уыдаид, мӕ нын нӕ сӕфтӕ аласта. Фӕлӕ гуырдзы базыдтой, мӕ ныппырх уыцы фӕндӕгтӕ ӕрцахстой ӕмӕ райдыдтой уырдӕм ӕхсын. Ӕмӕ цыппар хатты раивтам нӕ бынӕттӕ. Мӕ иуӕй ничи зыдта, ӕрмӕст-иу ӕй уымӕ фехъусын кодтам, что мах нӕ сӕфтӕ уырдӕм баласдзыстӕм, мӕ уырдӕм ӕрбатӕх, хӕусы хъӕуы цуры мӕ ус-раммӕ-иу сӕ уырдыгӕй арвыстам. Бадӕн бынӕттӕ чи уыдысты, уымыты бадтысты, афтӕ сӕфтӕ, фӕлӕ кӕстӕ тынг уӕззау нӕ уыдысты ӕмӕ пъолтӕ уыди иууылдӕр езаг, афтӕ кӕрӕзийыл ӕндӕгъдӕй сӕфтӕ. Ӕмӕ куыд ныххӕццӕ сты, уый дӕр уыди стыр диссаг. Стыр диссаг. Мӕ куы тахтыстӕм, уӕд хӕусы къӕзӕхты мӕ хӕусы кӕмтты хсӕнты, хӕхты хсӕнты. Мӕ иу загътон, дзы ныртӕккӕ ӕрхауджыни вертолет, ныртӕккӕ ӕрхауджыни вертолет. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕйӕ уыдыстӕм. Мӕ джы ӕндӕр гӕнӕн дӕр джы нӕ уыди, кӕй ныууагътаиккой, кӕй ныууагътаиккой. Ӕмӕ ӕз ныртӕккӕ рхауджыни вертолетмӕ мӕ сӕстытӕ дӕр сыхгӕдтон. Кӕнӕ ӕз мӕнӕ къӕзӕхыл хирымнычча сымбӕлджыстӕм, кӕнӕ вертолеты йед кӕсы пропеллер хӕви сымбӕлдженис. Хофтӕ тыххӕй ныххӕццӕ уырдӕм. Фӕлӕ уыдӕттӕ уый тыххӕй дзурын сӕ виртуоз уыдис Инал, Остъаты Инал. Сӕ виртуоз куыд кодта, уыцы вертолет уыцы уӕззау фӕндӕгтыл. Инал карз ныхкъуырд лӕвӕрдта знагӕн. Зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕргом тохы бацыд ӕмӕ сын-иу сӕ фыдракӕндтӕ раргом кодта дунейы ӕмӕхсӕнадтӕн. Махӕн дӕр куыд журналисттӕн бирӕ баххуыс кодта. Лично мӕнӕн. Нӕхимӕ хӕст куы фӕци, мӕ уӕд нӕхи хӕсӕн куырдта цыдысты Абхазмӕ хӕссынмӕ. Мӕ мӕн тынг фӕндыд уырдӕм ацӕуын, фӕлӕ арӕнтӕ уыдысты ӕхгӕд, Уӕрӕсейы рдыгӕй уыдысты ӕхгӕд, мӕ уырдӕм бахауын уыди тынг зын. Сфӕнды документтӕ мын дӕтты. Мӕ базыдтон, инал уырдӕм тӕхы, мӕ базыдтон Бесланмӕ, мӕ зонӕ уырдӕм тӕхыс, мӕ ма кӕнджын ӕмӕ дам сбадтон, мӕ афтид машинӕ скӕрын уырдӕм, мӕ уырдыгӕй куы Бесланы къорд ракӕн фӕстӕмӕ уырдыгӕй. Сбадтыстӕм, атахтыстӕм. Йемӕ уыди иу спорад лӕппуйы, ӕвзонг лӕппутӕ, мӕ хуссайраг лӕппутӕ уыдысты. Мӕ куыд бамбӕрстон, ахуыр сӕ кодта йӕ дӕсныдзинады. Уымӕн мӕ ӕцӕгӕн хъуыды кодта, мӕнӕн смена йӕхи сӕттӕ кодта, йӕ фӕстӕ чи ӕрбасаджын уыцы адӕмы, мӕ сӕ йӕхи рахуыр кодта. Мӕ куыд тахтыстӕм, бамбӕрстон ӕй, асфӕндаг уый хорз зоны. Уымӕ ӕмӕ зӕххы сӕрты тахтыстӕм, стӕй денджызмӕ батахтыстӕм, денджызӕй фӕстӕмӕ зӕхмӕ. Мӕ нӕ къуылымтӕ ӕрбатахтыстӕм Удоутмӕ ӕмӕ уым сбадтыстӕм аэродромы. Мӕнӕ размӕ рацыдысты уырыссаг афицертӕ ӕмӕ абхазы афицертӕ, инӕлартӕ дӕр уыди. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты. Мӕ сӕхи куыд дардтой, инал цур бамбӕрстон ӕй, куыд ын аргъ кӕнынц. Ирыстон информацион блокадӕйы уыд. Гуырдзыстон та раст информаци куыд хъуамӕ фехъусын кодтаид дунейӕн, Хуссар Ирыстоны уавӕр базонынмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнтӕй цы журналисттӕ цыд, уыдон дӕр Иналы фӕрцы хӕццӕ кодтой бынатмӕ. Бацыдысты лӕппутӕ вертолет, цӕмӕй груз ракалой, уый тыххӕй. Куы рбацыдысты ӕмӕ сӕ куы федтой, цы хуызӕн хуыссын уыдис. Тынг фӕллад. Ӕхсӕв нӕ фынӕйӕ сырхсӕстытимӕ хофта рагпысулты мидӕг. Бынтон фӕлладӕй, нӕ достӕй. Хофтамӕ иумӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ иу сӕ куы федтон, ӕд куыд абон куыд у, уыйбӕрц хофта нӕ боивгӕ. Потом шигана ис, ӕндӕр гӕнӕн дон нӕй. Зӕрзхъӕуи мин афтӕ зудтой, модомота хузедом гуржей къухы ед Цхинвал. Зрядом летишь вы. Дзан нӕма вӕрны. Уый гӕнӕн нӕма зан чъребо эсси лӕппуты федтон уымӕ. Уыдон зан чъребо сыздӕхт кодтой. Фӕстаг уджени государ защищать кӕнджени. Иналӕн йӕ вертӕхӕг ӕртӕ хатты цӕфтӕ дӕр фӕцис. Дыууӕ хатты Хуссар Ирыстонмӕ уӕлдӕфон царды фӕндагыл, ӕртыккаг хатт та йӕ мӕхъӕлӕттӕ хъавыдысты ӕрӕппарынмӕ Чермены хъӕуы сӕрмӕ, фӕлӕ Инал нӕ саст. Летели над Черменом, нам поступила информация о бронетанковой колонне, которая шла на город. Мы вылетели с Иналом, с нами было еще 10 человек. Мы вылетели на разведку, как, если можно так сказать, проконтролировать, действительно ли шла колонна в сторону нашего города. Пролетая над Черменом, уже были сумерки, и немножко был туман, погода была плохая очень. Мы летели очень низко. Я стоял в дверях и смотрел вниз, в дверях между пилотами, и смотрел вниз. И в это время я увидел кучку людей, которая поднимала автоматы и целилась на нас. Так как это было очень низко, это все было прекрасно видно. Я Иналу говорю, стоял шум моторов, и я кричал Иналу, что сейчас нас обстреляют. В это время наш товарищ, который летел с нами, он хотел посмотреть, что это на самом деле так. И стал между мной и дверью, за которую я держался. Я отпустил руки, в это время Инал убирает вертолет в сторону резким движением. И послышался стук. Очереди по фюзеляжу вертолета. Я падаю на сиденье, и вот эти, вторая очередь, она прошивает вертолет, и эти пули проходят через меня. Вот. Я вскочил, рукой зажал рану. И третий раз, когда начали обстреливать нас, Инал еще раз убрал вертолет, и я упал на пол. Вот. Ну, благодаря мастерству Инала мы действительно долетели до этой площадки, где меня уже ждала скорая помощь, так как Инал уже сообщил сюда, в город, и скорая помощь ждала нас уже на площадке. Мы не надеялись долететь до города, так как были пробиты лопастя, был поврежден двигатель. Но благодаря мастерству Инала, который действительно ювелир в своем деле, он довел машину до города, посадил ее, и вот благодаря ему я остался жив. Зынзӕгъӕн у, ӕмӕ искӕй уый хуызӕн сед кӕна, йӕм рахъӕр кӕнын кӕнай. Уӕды рӕстӕджы шалшарды фервӕзын кодта, шалшарды. Инал активонӕй архайдта Гуырдзыстоны агрессион архайдтыты ныхмӕ, стыр хайбавӕрд бахаста нӕ адӕмы сӕрибардзинадмӕ. Немыцӕгтӕ-иу Цоциты Василы стахтӕй фӕдис куыд систой, афтӕ Гуырдзыстон та Остъаты Иналы верттӕхӕджы фӕзындӕй рызт ӕмризӕджы. Иналы фӕрцы Хуссар Ирыстонмӕ кӕдфӕндыдӕр фӕндаг уыд гом. Хлебокомбинаты шалдар бонӕн куыста. Мӕнӕн карзындӕр Инал ласта йӕ вертолетыл. Ӕмӕ йе куыд дзурон, уый цы куыст бакодта, уый Ӕрмӕст уый нӕ искуы кодис возможности коди, допустим, цӕмӕй биппайдӕй ацӕуа. Ма искуы стороны кодис нӕ ортӕ гуырзекъаты фалесты. Уырдӕм дӕр иу нӕ аласта, ма иу нӕ ронанинтӕ раласта. Bíróság кӕй хонынц, ам сбадти. Ам кодыстам, уӕд уырдӕм ӕхсын байдыдтой. Ма куыд стахти, мӕ ницы бостон, ӕмӕ сӕфтӕй езагыд машинӕмӕ. Мӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх уыдысты. Инал чысыл сабийӕ тӕхӕджы дӕсныйад равзӕрста йӕ мадырвадӕлтӕ Цхуырбаты Сергей ӕмӕ Харитон йӕ фыдыфсымӕр Остъаты Алексийы хъӕбатырдзинӕдтӕ хъусгӕйӕ. Зылдысты мӕ фӕдыл. Ӕмӕ ӕз уый куы базыдтон, уӕд мӕн туризмы ахӕм договоренность уыдис, ахӕм зӕрдгонд. Мӕ иу ныдздзагътон, мӕнӕ фӕтӕхын, ӕмӕ уыджынӕн ахӕм площадкӕ площадкӕтӕ номертӕ уыдис туризмы. Мӕ иу мӕхӕдӕг ратохтан кӕнӕ 2 сахат раздӕр, кӕнӕ 2 сахат фӕстӕдӕр. Нӕ эфир нын гуырдзиӕгтӕ тӕригъӕд кодтой, ӕхстой. Мӕ иу стохтысты, мӕ иу ид кодтой, перевалы сӕрты ратах-батах кодтой хайырынмӕ, рахизӕн хайырын. Мӕ иу афтӕ куы загътон, ам ӕртыккаг площадкӕ сбаддзӕн, уӕд иу сбадтӕн фыццаг площадкӕ, кӕнӕ дыккаг. Ну, уый азыдта уый, мӕ сывӕллӕтты сӕфтылдӕн баластон. Инал уый кӕцӕй зыдта, ӕмӕ йӕ равзӕрстгонд дӕсныйады фӕрцы Ирыстоны хуссар хаймӕ уӕлдӕфон царды фӕндаг кӕй бакӕндзӕн, уый дӕр Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд тохы сӕр кӕй бахъӕудзӕн. Алкӕй дӕр сабыр ӕмӕ хорз царды уавӕртӕ хъӕуы. Нӕ историон дуджы Инал йӕ сӕр ӕфснайынмӕ нӕ фӕцис. Фӕлӕ Ирыстоны хуссар хаймӕ фӕзынд йӕ тӕккӕ тыхст уавӕры. Йӕ сӕр иууыл тынгдӕр кӕд хъуыд, уӕд. Инженер, фыццаг къласы тӕхӕг Остъаты Инал йӕхицӕн стырдӕр хорзӕхыл нымайы, тыхст рӕстӕг йӕ адӕмы фарсмӕ кӕй уыд ӕмӕ йын уыйбӕрц адӕм фервӕзын кӕнын кӕй бантыст. Иналы хуызӕн лӕппуты фӕрцы Ирыстон саст никуы уыд. Ӕнусты дӕргъы цӕры ӕмӕ дарддӕр дӕр размӕ цӕудзӕн ӕндонӕхсыстӕй.